The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 25 Vaupi ninga zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Marat Fambol ka si. Chinram chaklei Tonzang khuapi pawng i a ummi Nakzang khua ah Zomi Revolutionary Army ZRA an lut i inn 30 hrawng an khangh i a ciam dih tiah theih a si. Sac kuttang ZRA ralkap pawl nih April ni thum ni ah Chinland Council chungtel CDF Tonzang ukmi Tonzang khuapi an kah hnu ah ZRA le CC ralkap karah kahdohnak a chuak. Nizan April nili zongah kaphnih kar kahdohnak a chuak i ZRA pawl an dirhmun a chiat deuh caah hnu an tolh pah in Nakzang khua inn 30 hrawng an khangh tiah thonglaknak hrampi nih an chim. Nakzang khua hi sanghlun le sangthar in aa ṭhen. Atu i ZRA nih an khanghnak hi sangthar chung i a ummi inn 30 hrawng a si. A zate in a ciam dih tiah thonglaknak hrampi nih Voice of Chinland ah an chim. Myanmar ram lihninh har ton lio a si caah Chinland Council ralkap nih kahdoh ngol chung ding an timi caan ṭha ah rak i lak in Tonzang khuapi a kaptu sac kuttang ZRA le CC ralkap cu April ni thum in nili tiang nihnih chung an i kah hnu ah ZRA pawl cu hnu an tolh tiah theih a si. Chinram Falam peng ah hrambunh in pau dothlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chinland Council chungtel CDF Hualngo ram War Office nih cun Chinram le kanmah i venhimnak caah sac ralkap le an kuttang um ZRA cu kan kah ko hna lai tiah nizan April nili ah theihternak an tuah. A liamcia 2024 May thla chungah kalpimi Tonzang khuapi kahdohnak ah ṭangṭi phu hna he hmunkhat ah kahdohnak kan tuah i a nung Pathian umpi lamhruainak thawngin Tonzang khuapi cu sac kut in kan rak lak khawh. Cu kahdohnak ah cun nunnak, thisen le thlanti kan pek i CDF Hualngo ram in ralkap cheukhat nih ram le miphun caah nunnak an pek ve. Cu caan thawk cun Tonzang khuapi chungah tualchung mi zalong te le dai tein an um kho ṭhan nain 2025 April ni thum zinglei thawk in sac he a ṭangṭimi Zomi Revolutionary Army ZRA nih thazaang tam ngai in an kan kah caah kan kah ve hna i kaphnih kar kahdohnak a chuak tiah CDF Hualngo ram nih an langhter. CDF Hualngo ram nih Chinram venhimnak ca le kan nunnak i vennak caah sac le an kuttang i a ummi ZRA pawl cu kan kah ko hna lai tiah Chinland Defense Force Hualngo ram War Office nih an thanhmi ah an langhter. March 28 ni i a cangmi lihninh ruangah atu lio cu Myanmar ram hmun kip ah hartongmi hna chanchuah le bawmhchanh lio a si caah kahdohnak ngol chungin bawmhchanhnak ah kan i tel lio a si. Cucu ZRAEC nih ṭanṭha ah rak i lak riangmang in Tonzang peng cu kal in an kan kah caah kan nunnak i ven a hauh caah sac ralkap le an kuttang ZRA pawl cu kan kah ko hna lai tiah CNA Brigade 4 zong nih April ni thum ah cathanh an chuah ve. March 28 ni i a cangmi lihninh ruangah nizan April nili zanlei suimilam 6 tiang i an khawmhmi cazin ningah a thimi dihlak hi 3354 an si cang. Hliam a tuarmi 4508 le a tlaumi 220 an si tiah sac nih nihin April ni nga ah an thanh. A nunnak liammi 3354 chungah Mandalay ramṭhen in 2122 an si i a tam bik an si. A changtu ah Naypyitaw a si i 614 an si. A pathumnak ah Sagaing ramṭhen a si i 507 an si. Siang ramkulh ah 66, Paku ramṭhen ah 44 le Magway ramṭhen ah pakhat an si. A tlaumi cazin 220 chungah Mandalay ramṭhen Pi Ṭakhun le Aungmeta San peng in minung 205 an i tel tiah sac nih an langhter. National Unity Government NUG nih nizan April nili tiang i an khawmhmi cazin an thanhmi ahcun lihninh ruangah Myanmar ram hmunkip ah a thimi 3162 an si. Mandalay ramṭhen ah a thimi an tam bik i 1808 an si. Paku ramṭhen ah 66, Sagaing ramṭhen ah 686, Naypyitaw ah 497 le Sian ramkulh thlanglei ah 101 an si tiah an langhter ve. Lihninhnak hmunram chungah chanchuah rian a ṭuanmi pawl nih cun a thimi le a tlaumi zat hi sac le NUG nih an langhtermi nakin a tak ah a tam deuh kho tiah an langhter. Myanmar ram ah lihnin aa thawk ni March 28 in nizan April nili tiang zarhkhat leng chungah sac nih lihnin hartonnak hmun telin ramkulh le ramṭhen 11 ah vanlawng in bomb voi 48 an thlak ruangah tualchung mi 61 nunnak a liam i minung 49 hliam an tuar kong NUG cozah Ministry of Human Rights nih an thanh. Chin ram, Kachin ramkulh, Mandalay ramṭhen, Siang ramkulh, Sagaing ramṭhen, Magway ramṭhen, Yakhan ramkulh, Irrawaddy ramṭhen, Karenni ramkulh, Karen ramkulh le Paku ramṭhen ah sac nih vanlawng in kahdohnak an tuah i bomb an thlak ruangah hin tualchung mi 61 nunnak a liam i minung 49 hliam an tuar. Kachin ramkulh ah a thimi an tam bik. Sac nih ramṭhen le ramkulh pahra ah hin hriamngan 15 an kah i tualchung mi pasarih an thi. Minung 17 hliam an tuar tiah NUG cozah Ministry of Human Rights nih an langhter. State Administration Council SAC nih April ni khat in 22 ni tiang khi Myanmar ram hmun kip ah kahdohnak kan i ngol chung i tlangcung hriamtlai phu le tualchung hriamtlai phu PDF pawl zong nih zulh khawh cio i zuam uh tiah an thanh nain vanlawng le hriamngan in pehzulh in kahdohnak an kalpi i tanglei in rallam an sial pinah ralkap tlakter dingah hramhram in mino an tlaih hna. Magway ramṭhen Pakhuku peng Pakhuku Jisucu lampi chungah sac ca i chiti tanki 50 in a phurtu mawṭaw pakhat an tlaih kong Southern West OPDF in ṭuanvo ngei Aung Maung nih a chim. April nikhat zanlei suimilam 4 ah Pakhuku Jisucu lampi chung hmun pakhat ah sac ralkap ca i chiti lawngte tanki 50 in a phurtu mawṭaw pakhat cu PDF nih an tlaih. Keruk ngei mawṭaw le cu chiti cu dohthlennak caah hman an timh i mawṭaw khaltu zong a zultu cu thlah ṭhan an timh hna tiah theih a si. Mawṭaw cungah sac ralkap pawl an i tel lo. Mawṭaw khaltu pakhat le a zultu pakhat lawng an si. An pahnih in thlah ṭhan kan timh ko hna. Kan tlaihmi mawṭaw le chiti tu hi cu dohthlennak caah kan hman lai. Kan tlaihmi chiti lakah hin mizapi ta aa tel sual ahcun pehtlaih khawh kan si. Atu chiti hi cooperative chiti a si. Sac ralkap le an chungkhar pawl ca i an phurhmi a si. Ṭha tein kan hlathlai dih cang. Hi mawṭaw hi Pakhuku khuapi in Jesucu khuapi lei ah sac caah chiti le facang a phur pengmi a si i thla hnih hrawng kan ngiatthlai cangmi a si tiah Southern West OPDF in ṭuanvo ngei Aung Maung nih a chim. Sian ramkulh chaklei Lasu khuapi ah nihin April ninga zinglei ah misual nih inn pakhat an luhhnawh i mawṭaw, sui le fireproof box pawl an i zaampi nain report peknak a um ti lo kong tualchung mi nih an chim. Tuzing suimilam 6 hrawng ah khan Lalsu khuapi number 1 sang hmunram pakua i Neijekan lamṭhen panga i a ummi inn pakhat cu misual nih an luhhnawh i an thil mansung pawl an lakpiak hna nain chungkhar nih khoika i va report nak ding an hngal lo tiah Lasu khuapi um tualchung mi pakhat nih a chim. Mawṭaw, phone, sui le fireproof box pawl an i sampi dih. Kan phone password tiang an kan hal tiah ramh a tongmi chungkhar nih social media ah an langhter. Lasu khuapi in MNDAA an chuak lai i sac an lut cang lai timi thawngpang a than caah ukhruainak kongah an vaivuan i a dikmi phunglam in i ṭhithruainak kongah lungrethei ngai a si. Atu i misual an cawlcanghmi kong hmanh ah report tuahnak department hmanh a um ti lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. MNDAA nih Lasu khuapi nan chuahtak lo ahcun vanlawng in kahdohnak kan tuah lai tiin sac nih an kan ṭhihpheih i China zong nih chawleh chawhrawlnak lampi kan in phihkham hna lai an kan ti tiah MNDAA thawnglaknak hrampi nih cun an chim. Thailand ram Bangkok khuapi ah April ni thum in nili ah tuahmi BIMSTEC tonbiaruahnak ah i tel kho ve dingin dohkaltu an um bu ah sac Chairman Senior General Min Aung Hlaing le palai pawl cu tonbiaruahnak a dih hnu nizan April nili zanlei ah Naypyidaw an phan. Tonbiaruahnak zong a tlam a tling tiah sac chimnak nawlngei Major General Zaw Min Chun nih a chim. Myanmar ram ah a cangmi lihninh kong lihninh ruangah thih lo, hliamtuar, rawhralnak, Sakremh ṭhannak rian kalpi khawhnak le sakremh rian sakremh ṭhannak rian kalpi tikah bawmhnak hmuh khawhnak ding tibantuk an i ceihmai. A tawinak in chim ahcun an kal hnawhchanmi a tlamtling kan ti lai cu tiah Zaw Min Htun nih a chim. BIMSTEC ton biaruahnak ah hin Thailand, India, Nepal, Bhutan, Bangladesh, Sri Lanka le Myanmar ram tiin ram sarih hruaitu pawl an i tel i sac palai pawl nih a dang ram ruk i hruaitu pawl cu a dang tein ton biaruahnak an ngeihpi hna. Cu ram pawl nih cun Myanmar ram lihninh har tongmi caah bawmhnak pek an timh. China le Russia bantuk ram ngan pawl le Asia ram telh in ram 18 hrawng nih Myanmar ram lihninh har tong caah bawmhnak an pek. Myanmar ram i a cangmi lihninh hi vawleipi nih a ruah bik lio caan a si caah Myanmar ram ah lungrualnak kan langhter a hau tiah Zaw Min Chun nih cun a chim. Myanmar ram in Bangladesh ram ah a zammi Rohingya ralzaam chungah 10,080 cu sac nih cohlan ṭhan an timh hna kong Reuters News nih a langhter. Bangladesh cozah nih 2018 in 2020 karlak ah Rohingya 8,000 cu ṭhenruk in Myanmar ram ah a rak pekmi hna lakah a tel vemi an si. A dang 70,000 cu tlamtling tein an chekhlat lio hna i hmanthlak le a herhmi dangdang zong zohpiak ṭhan an timh hna. Rohingya 8,000 chungah a ummi a tangmi 55,050 caah chekhlat rian biatak tein kan kalpi lai tiah biakamnak an tuah tiah Reuters nih a langhter. Thailand ram Bangkok khuapi ah tuahmi Bay of Bengal Initiative for Multisectoral Technical and Economic Cooperation BIMSTEC tonbiaruahnak le a dang tonbiaruahnak ah Myanmar ram hruaitu le Bangladesh hruaitu cu ceihmainak an ngei tiah Reuters nih cun a langhter. Tutan kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan tong ṭhan te hna lai.